Okay, hello. So, dwi'n gwybod sut i ddechrau hon. Felly fi troi ys nhw. Carys dwi, a dwi jyst yn neud y... Ydy nhw'n monkey? Helo, Carys dwi, a hwn di un o vlogs fi ar gyfer prosiect fel Flogio Trwy Cymraeg. A o'n i'n meddwl bys fo'n neis i just ffilmio chydig bach ar be nes i wneud ar Calan Gaeaf yn ystod y lockdown. Dwi'n meddwl bys fo'n ddiddorol, felly nes i wneud brownies a nes i carfio pwmpen. A o'n i'n meddwl bys fo'n neud ddangos i chi, felly gobeithio byddwch chi'n mwynhau, just fideo bach dio. Felly, drewch y fideo. Diolch. A fama o'n i'n neud y pwmpen. Pwmpen? Da chi'n triglo? Dwi'n hobos am triglo. Ond ia, a dad nath roed y syniad i fi o neud y gwyneb o sgrim, fel da chi'n gallu gweld. Da chi'n gweld jyst y gwyneb really enwog yna. A nath dad hefyd helpu fi sgwennu arno fo a torri fo. Oherwydd dydi sgwennu ar pwmpen ddim mor hawdd am yn edrych. A felly dyma sy'n nath o droi allan, a dyma dad yn rhoi y ganwyll ynddo fo. Dwi'n meddwl oedd o'n edrych gweud dda yn y diwedd, a dwi'n hoffi sy'n nath o droi allan. A wedyn dyma fo tu allan, a dwi'n meddwl oedd o'n edrych yn dda.